Laṣel n ddunit, ixef 37. Yeɛqub yezdeɣ di tmurt n Kanɛan, anda akken i yezdeɣ baba-s. Attan tarwa n Yeɛqub. Yusef, yesɛan 17 n iseggasen di leɛmer-is, ikess lmal amecṭuḥ netta d watmaten-is. Isɛedda temẓi-ines netta d warraw n Bilḥa akked Zilfa, tilawin n baba-s. Ittɛawad-as i baba-s aqejjem-nni ttqejjimen watmaten-is. Isṛayil iḥemmel Yusef akteṛ n warraw-is nniḍen, axaṭer di tewsel-is i t-id-yesɛa. Ixdem-as yiwen n uqendur d urqim. Mi walan watmaten-is belli baba-tsen iḥemmel-it akteṛ-nsen, uɣalen keṛhen-t, ur s-heddṛen ara s wawal aẓidan. Yusef yurga yiwet n targit, iɛawed-itt i watmaten-is, dɣa keṛhen-t akteṛ. Inna-yasen: "Ḥesset-d i targit-agi i yurgaɣ. Yuɣ-aɣ lḥal di lexla, nettcuddu tadliwin. Tadla-inu tbedd, zzint-as-d tadliwin-nwen, yerna seǧǧdent zdat-s." Atmaten-is nnan-as: "Ɛni tebɣiḍ ad tuɣaleḍ fell-aneɣ d agellid? Tebɣiḍ ad ɣ-tḥekmeḍ?" Dɣa keṛhen-t akteṛ ɣef ddemma n tirga-nni-ines akked lehḍur-is. Yurga targit nniḍen, dɣa yeḥka-tt i watmaten-is, yenna-yasen: "Urgaɣ daɣen yiwet n targit. Walaɣ iṭij, aggur akked 11 n yitran seǧǧden zdat-i." Iḥka daɣen targit-nni i baba-s, akken i tt-yeḥka i watmaten-is. Baba-s ilumm-it, yenna-yas: "D acu-tt targit-agi i turgaḍ? Ɛni nekk, yemma-k akked watmaten-ik ad d-nas ad nseǧǧed zdat-k?" Atmaten-is usmen seg-s, lameɛna baba-s yeḥrez lehḍur-nni deg wul-is. Atmaten n Yusef ruḥen ad ksen lmal n baba-tsen di Caxim. Isṛayil yenna i Yusef: "Atmaten-ik atnan di Caxim, kessen lmal. Iyya, ad k-ceggɛeɣ ɣer ɣur-sen." Yusef yerra-yas: "Aql-i." Isṛayil yenna-yas: "Ruḥ, sefqed amek i ttilin watmaten-ik, amek yettili lmal-nni, awi-yi-d lexbar-nsen." Isṛayil iceggeɛ Yusef seg uzaɣar n Ḥibṛun ɣer Caxim. Imlal-it-id yiwen n wergaz di lexla, yettawi yettarra. Yenna-yas: "D acu i tettnadiḍ?" Yerra-yas: "Ad ttnadiɣ ɣef watmaten-iw. Di leɛnaya-k, ma ur yi-d-temliḍ anda akka i kessen." Argaz-nni yenna-yas: "Ruḥen syagi. Sliɣ-asen mi nnan: Kkret ad nruḥet ɣer Duṭan." Yusef iruḥ ɣer Duṭan, yufa dinna atmaten-is. Amen.